Saya sudah sampai di Doublee Untuk Citra Habitat untuk tes mesin yang press 100 ton. Ayo ikutin kita. Beli oki jadi drink dulu. Bocah warnet makanya oki daily drink.
pakai yang paling kecil. Pakai yang paling kecil. Buat yang paling gila. Baiknya. Baik. Saya kan dulu kan potong di. Hah? Saya kan dulu apa? Oh, coba sekali aja dibuang gitu. Good. Oh. Ini yang 850. Ininya versinya ini sama. Tuh kan ayahan. Kalau ini udah dipres. Kalau udah dipres kan. Coba. Kalau belum ada itu mungkin sebelum kan tinggi. Udah ini aja yang dites. Luang udah gitu. Atau Bapak mau coba sendiri? Kita masih di sini. Kalau nyewa berapa nih? Soalnya banyak yang nanya ke saya, Pak, nyewa nggak? Bisa kita jual barang. Ya, kita sekian. Oke, kita udah mengetes mesinnya.
alhamdulillah berjalan dengan normal sesuai fungsinya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.